Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?
Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes verme? Papá, ¿puedes encontrarme en la noche? Papá, ¿estás cerca de mí? Papá, ¿puedes oírme? Papá, ¿puedes ayudarme a no tener miedo? Cuando levanto la vista al cielo veo millones de ojos. ¿Cuáles son las tuyas?